jauv cuotv zaux daaih wuov mingh jiex Sacramento nziaauc, liuz mbuo norm ziangh hoc bieqc freeway aqv. Bieqc naaiv freeway 99 naaiv mingh aqv. Liuz ziux deix naaiv bun mbuo mienh muoz doic yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung duqv mangc taux yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung mingh haaix nziaauc, yie mbuo daaih niouv naaiv cie mingh hnangv. Naaiv zanc nor hnangv. He specializes in cars? Yeah, it's like one of those small dealerships that he has, where the car is at. Ziux jienv naaiv deic-bung niouv cie naaiv hnangv nor oc. Niouv naaiv cie ganh naaiv domh jauv, lingh jauv yaac yuonh, jauv yaac baengh, jauv-hlen yaac jangv nyei. Naaiv America deic-bung naaiv mbuo mingh haaix yaac haiz kuh mingh nyei oc. Has 185,000 miles. Norm ziangh hoc taux norm dorngx daaih buatc jauv yaac yaauc nyei nzueic nyei naaiv, ziux deix norm dorngx jienv bun mbuo mienh muoz doic lomh nzoih duqv buatc taux. Mangc gaax naaiv Meiv Guoqv deic-bung hnangv haaix nor oc. Mbuo mienh muoz doic aac, yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung, yiem Vietnam wuov, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv wuov, mangc gaax mbuo Meiv Guoqv naaiv mingh haaix niouv cie ganh naaiv domh jauv mingh hnangv nor, i bung jauv-hlen, jauv yaac baengh, jauv yaac yuonh nyei. Daaih hnangv nor niouv jienv cie ganh naaiv domh jauv mingh duqv mangc zaaix mangc mbiaauc. Buatc jauv yaac yaauc yaac kuh yangh oc. Naaiv deic-bung nyei jauv naaiv, domh jauv naaiv yuonh gau, zoux duqv nzueic gau, yaauc gau, kuh mingh gau. They have a O, naaiv jauv, cie jauv yaac yaauc, jauv yaac hlo kuh yangh oc, mienh muoz. Taux norm dorngx maaih buo diuh jauv. A'jang ndiev maengx maaih i diuh jauv hnangv, taux naaiv maaih buo diuh. Mingh maengx buo diuh, da'nqaang haav bung daaih buo diuh, jauv hlo gau naaiv. It really passed because it's crooked. It's a bend on the thing. So he had to change the wheel hub then. Well, he did the best he can. He didn't fix that part. He just, Well, yeah, I'm saying though, like, to have the alignment correctly, you gotta change the wheel hub then, right? I have to change, I don't know, something. Well, Uncle Doc already did, but it's still bent because that shit's Oh, so what is it? The frame is bent? No, it's not the frame. It's, I don't know. Maybe it's an arm bar or something. Oh, maybe it is an arm bar. But I already bought new arm bars, but still, it's still kind of, I think whatever, something that's connected to the arm bar probably bent a little bit. Yeah, so it's throwing it off. Yeah, it's throwing it off. So that's the only thing. But other than that, River drives it, everything he said was good. You can have three more with me. Right? Chilling. I love that. It's hella cool because their area that they have is gated and they just let the kids run around all around their place. Yeah. It's hella nice. They're like their own daycare they have. Yeah. I was like, man, never seen a house like that before. It's crazy. Yeah, I'm, yeah. And all his house, they was all built from ground up. So you know they got hella money. Yeah. Yeah, how old is he? Shit, I might just date him. He's old. He's like in his, like, 60 now. Oh, that's okay. Dating right season. Right? He's married. Don't even think about it. Yeah, the old man's married. Yeah, they like that. They want to like that, what? Asian culture or what? They what? They like the Asian culture. Mingh jiex wuov Asia deic-bung aqv. He's married to an Asian. No, they're white. Their whole family's all white, but then their kids and stuff are like, they do like missionary work. Oh. And then they go to Japan and Thailand, all that area and stuff, and they're married like all majority Asian. Mingh yiem gau haav lauh daaih, haav guenx nor mingh yiem naaiv naaic. Yeah, stuff like that. But now they're like more in, like, they got like Buddhist statues and all that stuff in their backyard. Yeah, so they're Yungz daaih, all the years and on the go here. My goodness. Same mom too, huh? Same mom too. Yep. 11 kids, he said. Mbuo Catholic nor. Mv baac ninh mbuo dorn mbuo naaic, kind of benx Buddhist oc. Asian. Mv baac za'gengh buatc Asian fu'jueiv. Janx fu'jueiv naaic mix naaic gauh nzueic aqv. and Mien, like, they mix pretty good. Like, Hmong is a little bit different. Yeah. And then you have Cambodian is a little different. Yeah, and Korean, like, majority of them, yeah, they're different. Chinese are okay, I guess. I just guess whoever just, you know, like, it just depends on the person. Yeah, it is. It all depends on that. The features of the parents. Yep. But then again, two ugly people make some pretty babies. Yes, they do. Yeah, it does. And smart too. Zinh ndaangc yie mbuo naaiv Meiv Guoqv wuov daaih, mbuo gorngv norm ziangh hoc mbuo daaih taux naaiv mungv loh, taux naaiv domh mungv aqv, taux norm mungv heuc Sacramento naaiv, yie mbuo taux naaiv jangx-jangx bieqc norm mungv. Taux naaiv saau ndau mungv nziaauc daaih ndau, hei la'haaix saau ndau nziaauc aqv. Liuz ninh mbuo deix oix mingh mangc gaax cie naaiv, yie mbuo gan jienv ninh mbuo mingh yietc zungv mingh mangc gaax cie hnangv haaix nor, mangc gaax janx hnangv haaix nor maaic cie, mingh mangc gaax hnangv lorqc. 47. How many miles? It's 1.7 miles. Okay. 47 at Fir Ridge. It's 47th Avenue. Oh, it's not Fir Ridge. Right up ahead, 1 mile. Okay, I see it. Norm mungv naaiv nor maaih maaic cie la'haaix camv haic. I think he's Assyrian or something. He's like light skinned. I don't even know if he's Indian. Oh, Assyrian? He might be something. Oh, okay. He's younger. He's like younger than me, I think. Man, he owned that car dealership? Yeah. Man, balling. It's a small car dealership. Oh. There's another one out there near where, by Yala. When I bought this truck from, this Armada, not Dong Yao, they got all types of cars. Ih zanc mv zeiz dongh norm hnangv, mv zeiz dongh maaih norm cie norm laanh hnangv. Nor mbuo maaiz nor yiem naaiv maaih dorngx maaih yaac daaih zuqc gorngv maaih truck maaih nzoih se yiem maaih nzoih se. No, this dealership is a very small dealership. Like, it's still one of those small ones. Yeah. Okay. Private small ones. We might catch you a deal then. 'Cause he's gonna need the money. Yeah, he's a good person. He's actually, cuotv ndau mbiaauc bung caax naaiv, feix ziepc cietv, he's a good, he's not one of those car dealership that just try to sell you. Cuotv naaiv daaih yie mbuo mingh maengx mangc gaax wuov cie. Fair. Yeah, he's very, janx maaic cie nyei poux wuov, maaic wuov cie nyei dorngx wuov, mbuo mangc building reputation. Yeah, building reputation. It's not like one of those people that try to sell you a junky car and don't care. Yeah, okay, that's cool then. How do you know? Because I bought a car from him already. Oh. And I talked to him. Okay, where do we go from here? Now you're gonna, you say, you gotta turn left at busting U. Busting U? Yeah, at Lake. Why am I busting U for? Just don't know. Today's Saturday, huh? Yep. I keep thinking it's Friday. I still think it's Friday. Saturday night. Sunday. Monday, I go. Cie camv nor, maaih deix nzuonx biauv la'haaix zoux gong, zoux gong nzuonx la'haaix, maaih deix yaac mingh nziaauc la'haaix. Cie buangv nzengc jauv ih hnoi, mbuo mienh muoz mangc gaax naaiv. Huaav bung daaih yaac camv. Ih zanc dongh huaav bung naaiv nqenx jienv mbu'ndongx naaiv. Diuh jauv naaiv nqenx jienv mbu'ndongx naaiv mangc mv buatc huaav bung, buatc yie mbuo mv bung aqv. Huaav bung cie yaac camv gorx, mv baac mangc mv buatc deix naaiv, buatc mbuo mv bung aqv. Huaav bung daaih yaac camv, bung mingh yaac camv. Well, you guys looking at cars too? Right there, Mom, and Uncle Chip, I'm in my age, I'm in there. license. Yie mv oix license, yie youz jiex. Hnangv naaiv youz jiex, wuov zanc gorngv meih oix jiex, zanc gorngv youz jiex naaic. Yie mbuo da'naaiv maaiz cie daaih lorz cie, fu'deix fu'jueiv oix longc cie nor, wuov da'naaiv maaiz cie dongh norm cie nyei poux dongh naaiv oc. Liuz mangc gaax daaih yie mbuo lorz gaax deix cie horpc hnyouv nor, yie mbuo maaiz poux deix cie nor. Ih zanc naaiv gan jienv yie mingh mangc gaax oc, mienh muoz. Maaih cie nzueic haic ga'naaiv. Naaiv norm poux naaiv mv hlo mv baac maaih cie nzueic nyei. Cie nzueic. Dongh ih zanc mv poux naaiv oc, yie mbuo oix longc dongh ih zanc mv poux cie naaiv, yie mbuo mangc jienv dongh ih zanc mv poux cie naaiv. Cie mbuo naaiv yie mbuo oix longc ih zanc mv poux cie. Aeqv, koi naaic cie m'nqorngv mangc gaax, jangv hnangv nor maah. Yie mbuo daaih lorz jienv daaih taux norm cie laanh cie poux nor, buatc mv poux cie yaauc nyei nor, yie mbuo oix mangc gaax mv poux dangh gorngv duqv horpc nor, yie mbuo oix maaiz ih zanc mv poux cie. Naaiv koi naaiv ninh nyei japv daaih buatc hnangv nor naaiv. Mangc nor buatc yaauc nyei, jangv hnangv hiuv duqv dangh seix ditv cie zieqc daaih mangc gaax hnangv. Naaiv ditv zieqc daaih mv haiz mbuo oc. Hnangv nor oc, jangv aqv, buatc yaauc nyei. Jangv yaauc nyei, mv dongz. Dongh wuov dauh ninh maaiz cie dongh ih zanc naaiv ninh longc. Mbuo dorh jienv ninh daaih naaiv maaiz mv poux cie nor ninh mangc gaax. O, maaih janx camv nyei daaih naaiv maaiz cie oc. Jaax-zinh mbuoqc naaiv oc naaiv. Naaiv ninh maaic cie janx daaih naaiv. Nzueic nyei lorqc mv poux aqv, cie mbuov. Ninh niouv seix mangc gaax yaauc fai mv yaauc naaiv. Dongh naaiv yie mbuo longc mv poux cie nor, ninh mbuo niouv nyei dangh mingh seix mangc gaax, cie mbuov naaiv. Ziux jienv bun mbuo mienh muoz-doic mangc gaax. Naaiv maaih cie camv gorx lorqc, yaauc gorx naaiv, ziex poux nyei, mangc jienv daaih oc mienh muoz. Ih hnoi mienh muoz-doic dauh buatc longc cie daaih naaiv, ninh jaax-zinh daaih naetv jienv guaic naaiv. Norm yaac 4000 yaauc nyei. Jaax-zinh 4000. Maaih yaauc nyei lorqc cie. Mv poux 5000 hnangv naaiv. 5900. Yaauc nyei mienh muoz, deix cie naaiv mangc gaax haaix dauh eix zuqc nor, dinh hnoi oix longc daaih naaiv maaiz. Mv norm mv baac 5000. Dongh nyungc cie naaiv, Lexus naaiv. Nzueic nyei cie baeqc. Buangv nzengc naaiv taux haav deix naaiv yietc zungv deix cie naaiv nor maaic oc naaiv. Nor maaic nyei cie yie naaiv. Nor baaih jienv naaiv maaic. Naaiv loz cie lorqc mv baac buatc siang nyei. Ziux jienv bun mienh muoz-doic haaix dauh oix longc cie, loz cie mv baac siang nyei oix longc aqv, daaih norm cie poux naaiv, cie laanh, cie poux naaiv maaiz. Oix longc nor bieqc naaiv zoux sou. Dongh qiex maengx naaiv biauv naaiv, norm biauv naaiv bieqc naaiv mingh zoux sou daaih liuz mbuo zorqv nyaanh bun jienv janx liuz naaiv mbuo niuv jienv cie nzuonx aqv. Mv poux naaiv buatc nzueic ga'nyei jaax-zinh. 6000 hnangv. Mienh lunx mienh nor oix dingc laaix jaax-zinh mbuoqc naaiv naaiv. 6500, 6500 hnangv buatc nzueic nyei naaiv. Ih zanc mv poux nor maaiz daaih niouv jienv faaux jiex lomc, ninh saau lomc nor yaauc zunv aqv mv poux aqv. Hlo yaac hlo, hlang yaac hlang. Naaiv yie ziux deix cie naaiv mbuo zuqc naaic gaax wuov Janx, Janx-Ziouv ninh mbuo, naaic liuz Janx-Ziouv ninh mbuo nqoi nzuih bun mbuo ziux nor, mbuo daaih ziux hnangv naaiv deic-bung naaiv. Mbuo oix ziux naaiv cie fai ziux ndau poux naaic, mbuo zuqc naaic gaax Janx liuz naaiv, Janx nqoi nzuih nqoi poux bun mbuo ziux, nqoi nzuih bun mbuo ziux nor, mbuo daaih duqv ziux. Yie naaic liuz ninh mbuo nor gorngv heuc yie oix ziux naaiv ninh mbuo cie la'haaix duqv nyei. Naaiv yie ziux jienv naaiv cie bun mbuo mienh muoz-doic mangc duqv ninh mbuo nyei waac liuz nor mbuo daaih ziux duqv. Ninh maaih camv ga'lorqc cie. Haaix dauh longc daaih naaiv maaiz oc, maaih cie yaauc nzueic hoc mienh muoz. Mangc nyei jiex naaiv oc. Jaax-zinh mv haaix jaaix lorqc, 10,000 ga'ndiev maengx nyei jaax-zinh hnangv. Naaiv Janx-Ziouv dongh naaiv yangh nyei jauv daaih naaiv, naaiv Janx-Ziouv ninh maaic cie. Janx-Ziouv. Ndiev maengx bung deix naaiv Janx daaih maaiz cie nyei, Janx daaih mangc gaax ninh mbuo eix duqv zuqc nor ninh mbuo daaih maaiz naaiv cie. Mv poux nzueic gau lorqc naaiv, niouv mingh mbong mingh lomc la'haaix nor yaauc gau mv poux naaiv. Jaax-zinh 16,900 lengh, 16,995, 17,000 lorqc ni jaax-zinh. Mv nzunc jiex daaih yie mbuo aengx mangc gaax ih zanc mv poux buatc yaauc nyei nor. Mangc gaax mv poux, mangc gaax mv poux deix dangh loz nyei, mangc gaax nyei eix duqv zuqc nor longc mv poux nor. Maaih longc wuov fangx haaix saah. Naaiv buatc siang nyei Subaru. Nyei naaiv nqa'haav mv baac buatc yaauc nyei lorqc. Jangv dapv duqv ga'naaiv nyei. Wuov ndaangc hnangv nor buatc nzueic. Mangc gaax longc jangv wuov mbuov wuov poux caux ih zanc mv poux mv bei naaiv mangc gaax ninh mbuo, mangc gaax ninh mbuo deix fu'jueiv haaix dauh longc. Yie naaiv yie mangc hnangv, yie maiv nyaanh maaiz mv longc, mangc aqv ninh mbuo deix fu'jueiv oix longc. Mangc gaax ninh mbuo mangc gaax horpc hnyouv nyei fai. Naaiv mv baac four wheel oc. Subaru naaiv mv baac four wheel dongh naaiv naaiv. Mv baac four wheel drive. Naaiv jangv naaiv buatc yaauc lorqc, ninh hnangv nor hitv daaih ninh mv mbui ndongc haaix. Hitv naaiv jangv daaih nor se haiz mv mbui mangc daaih naaiv. Yaauc nyei ga'lorqc. Camv nyei, taux jiex nzengc naaiv ga'naaiv. Haaix dauh longc cie daaih lorz naaiv. Maaih cie camv ga'lorqc naaiv. Deix fu'jueiv mangc gaax nor, longc ih zanc mv poux nor, ditv zieqc daaih naaiv haiz japv zueih lauz deix nyei. Naaiv deix fu'jueiv nor longc mv poux nor, mv gaengh mingh seix mangc dongh zanc mv poux nor. Dongh mv poux nor oc. Buatc yaauc deix nyei. Jueiv niouv mingh doqc sou la'haaix, zoux gong la'haaix naaiv, yaauc nyei lorqc. Dongh ih zanc mv poux nor oc. Mv nzunc yie mbuo nyei naaiv mungv nyei naaiv laangz, yie mbuo cuotv daaih liuz mbuo bieqc naaiv domh jauv, gan naaiv domh jauv mingh. Saau jienv mingh mangc gaax naaiv Meigaa deic-bung, naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei cie jauv, mungv naaiv niouv cie hnangv haaix nor niouv naaiv, bun mbuo mienh muoz-doic mbuo yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung mangc gaax yie mbuo oc. Mienh muoz gan jienv yie mbuo mingh mangc gaax oc. Yie mbuo naaiv deic-bung naaiv mingh haaix ndau niouv cie hnangv naaiv, hnangv maiv janx yangh jauv la'haaix, mingh haaix ndau yaac mv buatc maaih daaih mienh janx bieqc cie la'haaix hnangv. Jauv-hlen naaiv hnangv yiem Taiv deic Taiv Guoqv wuov, Wietv Naam Guoqv wuov yangh jauv la'haaix, jauv-hlen mv maaih aqv. Hnangv nor oc, mienh muoz-doic aac, gan jienv mingh mangc gaax daaih wuov bieqc domh jauv niouv cie naaic hnangv haaix nor, mbuo mangc gaax oc. Ih zanc yie mbuo taux naaiv jauv-caax. Use the right lane to take the California 99 ramp. Hnamv ziangh hoc taux naaiv jauv-caax loh. Merge onto California 99 North. Well, just have patience. No need to be in a rush. Cie camv haic, mbuo mangc gaax naaiv oc, mbuo gan jienv yie mingh mangc gaax naaiv. Cie mangc gaax naaiv, cie yaac camv, jauv yaac hlo, ndau yaac baengh, i bung jauv-hlen naaiv dorngx yaac jangv nyei. Naaiv mingh maengx nyei jauv naaiv maaih biei diuh mingh maengx. Aengx wuov haav bung, wuov haav bung daaih maaih biei diuh. The cart, the pushing cart guy? The cart guy is in front of her and he will not move. Talking about it's stuck, it's not gonna move. Janx diuh huin. Yeah, at least he's in a rush to leave. So she's irritated. So she called you? He's like, oh, this damn guy, he won't move his feet. He can't move. Talking about it. I have to help him pull it because it's stuck. Yeah, see what happens when you're in a rush. Now she gonna have to wait. Oh, irritated. Yiem naaiv deic-bung mbuo bieqc cie naaic zuqc sai jienv ih zanc diuh hlaang naaiv. Sai jienv diuh hlaang naaiv la'heix mbuo haih ndorpc fai. Cie camv longx hitv lungh aanx, hitv deix dangh hmuangx dien nor aengx gauh camv naaiv. Norm ziangh hoc naaiv, lungh aanx ziangh hoc naaiv zungv ndongc naaiv camv aqv. Hitv dangh yietv taux hmuangx deix lungh aanx maanz wuov hitv nor cie buangv nzengc deix dorngx loh. Cie zaeqv haih mingh duqv. In 2 miles, use the right two lanes to take exit 298A towards San Francisco, South Lake Tahoe. No matter how many times I come here, I always have to use navigation because different damn freeways have to take. Yeah, there's a bunch of them. I know, I can never remember. Yie mv remember lorqc, yie baac daaih duqv camv longc, yie daaih zuqc longc, longc yie daaih kuv jangx. 298. Because we are on 99. Hey, I'm wondering if you had a chance to look at the numbers for the city. Oh, you did? Cie zaeqv loh, ih zanc mv norm ziangh hoc aqv. Mv hitv naaiv zaeqv jienv mingh loh, cie ih zanc taux mv douc dorngx naaiv nor, buatc cie donc jienv njiec, norm ziangh hoc naaiv cie mingh duqv siepv aqv. Well, then you better talk to Russell right now. If you want it, because Russell's at home, he's gonna leave at 3:35. Yeah, the guy means going. Nyei zaangh taux wuov, taux wuov zoh caangh laangh. See, he'll say. Norm ziangh hoc mbuo cuotv ndau naaiv, and then you get it from him, then you pay him back later. I don't know, you gotta talk to him. If not, then you're gonna have to get it through your own. Gapv jienv maengx maaih diuh domh jauv. Then you're gonna have to wait until Monday. Dongh deix i nyungc hnangv, that's it. Mv baac mbuo daaih yietc nyungc zunv duqv ninh jangx hnoi mbuo daaih zuqc ganh mbuo zoux ziangx nor, jangx hnoi fai hnangv hnoi mbuo daaih zuqc daaih nyei naaic, nor nor daaih mv zuqc borrow from. Also lorqc deix nzuonx ndiev mingh naaic mbuo ganh. So they probably won't even put it on there to sell. They might not. Even if the guy try to fix it and he can't fix it, they got to buy a new dash and everything, put it all in. So it might even take longer. In 2 miles, use the right two lanes to take North Grade 95 North 95 South toward Redding, Los Angeles. Ninh mbuo zorc bun, ninh mbuo yaac mv maaic mbuo ganh dauh. Gorngv yie daaih mv dingc nyaanh nor, zuqc haaix dauh longc nor, ninh mbuo haaix dauh bun nyaanh, ninh mbuo dingc nyaanh nor, ninh mbuo daaih bun haaix dauh aqv nor. Yeah, that can happen. Well, you decide. You still haven't decided yet, so I don't know. I don't know, yie haiz oix longc nyei, mv baac yaac haiz mv maaih nyaanh, mv maaih dangh. Yie buatc naaic yie oix nyei lorqc, mv baac yaac oix longc nyei yaac haiz. If you use your name in them, it will transfer the jauv daaih bieqc naaiv, juov se juov mv caax gan mv caax mingh. Mingh huaav bung nor mingh ganh norm dorngx aqv. Bieqc mv caax daaih gan jienv mv caax njiec taux ndiev maengx, aengx gapv diuh domh jauv hlo haic ndiev maengx. Keep left. Deix dorngx naaiv ziec jauv camv koi naaiv. Yie aengx gapv jienv naaiv liuz, yie aengx mingh. Continue on I-5 for 4 miles. 8,000 is good, but it's also tax, that tax on top, okay? That's actually sounds right, 'cause beiv taux naaic, beiv car naaic, ga'jien naaic maiv maaiz naaic right now, 7,200 lengh hnangv fai 7,000, which is high, yeah. Nor njiec, njiec 1000 bun mienh naaic, nor njiec.